Buri ensaki umete sara umete ensaki umete na mugasogete umete ma ensaki na ensaki umete nebwate vitamini D nebwate ona intwe manjo muriya intura gotika maiga imana tunoto kwa vitamin D gete vitamin D murubiri no yo mubuka uguchakia na kurosa litukuriao asenjire ndunge kima ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obuchenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo wiki weshera buneri ya committee maximum prison egitire iga imineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kiao kirigwa spiritual surgery yo umirana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na bogoto tweet ase at Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yobokirana boigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osebalimo gotorora kurwa sinsemo chama chingumbwana osesimole tokoroka diaspora amagotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera umchurie imeya Ndizi TV. Manjumoliro Ndizi TV nande ne mambenge tokonyana na somoro biribwenza kya ime yegetaseni kya uya chiringu makia Ndizi TV kero lirituko oria ichumali ya kabisa ekero bono twakware na somoro biribwenza kya bono mabero chitariki sano eseto motiino gatano na kabiro mwaka yirwene meronge bire gatojo na matuko endete kuminyoka mono no mwaka endete kwesuguma mono aneka do endete kwere no cha sobochore bonne bo mwaka uyu gatwiriri bageria bena simambia bono okware na somoro biribwenza kya nene kero lituko lia Friday tobwa tomoro birio full Friday karo to ikaransire ikengima bona nde twaje to ikaranza kyo to maoso somoro biri olio full Friday go ire na twakware na senjira ya beno nya kwa somoro biri kuruboniga kono jinse jiga ka jinse to chabon mambina mange twakware na area somoro biri oyoiga bana botambe to bwata magasete jigo kwero roto mayana lali airo burta siri tukurare karoto jina siasa nere bwate oburito mwana ntoro jine kyo begirkyo bacholia mune chimbe IBC na kero ya chakire kiari ganiri kulenga no munya kero bwe kyombe kyo furajipkati ganya takawate ari tukurare na mbe ari ganiri ntoro jibuna masakara yo wakachikura epache ntanga ne kira sense ya Kenya yuntu jikunyiriria samagasete na lali airo burito boy gonto bwata mangana mayebuna ngwaya ikereteri tukurare asama meseto mangana mayando jikuko ya letera semambia boniga tokotebe aralia tikuri tukurare goika boniga toska na mange tu akwari ni nyurana ekrata koso ko nyumba mao to kubugori TV yao na kingo tebe na genda goika sense media mitandao ensemble ya YouTube na bogo tonyora Ndizi TV News ekerwa tonyora dororo na bogo subscribe go sikwa bike notification ya kengera ali kromoro wensa akyo chakire ya kengera kyabuga kya otina ya moroberio chakira ega sia uno kubeka bando singeigo indi kwa bwa timoroberio ya senchira ya bene go nyoa chingaki na bogo to tweet at Ndizi TV News elinde tonyora tweet ya oboigo na bogo tomera uchumbe ya wethera sinamba era siskini ya igora abo to tenga kikwa boge na kiroberi tiri tukuri ya ontoma tiri tukuri juma anene asorongo rausi na lio abagusiba goja abaenia gose baindi bali abamu abo basirire ni gotoko batebi na tiganya saba bwere na ndabakonye keromo endete ko basubu kendu obugo tu abasabire mambingia karotoko cha kumuroberi obwensa kya mbaka chinsisto cha bona mambiyole magaye kamera na kwene kuna maliogine chibicha go chira senjera ya bene no Musa James Nigeriane Brighton Makoli Nigeriane Frida kerubongo irari bageriga gukwarirania asomorobere bwensa kya bona mambe na obokendu bole akine chinsani maitengo ikachira kamugaso kabare korende etogo staseri koruga gase studio twakwarigania senchira ya bene elindo nyara ko banaintwe na mange twakwarigania serit kolia rero ndobwata magazeti yerit kolia rero na chiri goika chinsa ense ya moneno sundo chikonyora omosania se studio yeto igo ngo sabanyara ko banaintwe elinde tokomanye na rei anyarire ko baka ko korekana ko lit ko ligoro
goika rero iga wana ngokwariganiri asomorobelio yega bwensakia nimaite kwabokire bono mambia kwa chire kwerigeria kwarige gwachire kurigeria abana bago igari ando siaso to bwaterete ko nabo gotutumira SMS yao wetere nambe yurega bwa screen yabo ende tonyara ko batoko manya ngayo bwaterete ensakia korwa Ndizi TV ngaye ko bwate korwa o tura abantu bali tete basoime yo morobelio elinde tonyara ko batogotara asobwamo abantu bali ba diaspora na magotonyara wetera www.ndizitv.or.ke nabo igo bali bonsi bare ibime gose isiko ye county ya Nyamira nabo igo e county ya Kisii na magotonyara wetera emitandao chinsemo chiri cha YouTube ase Ndizi TV News boigo na manganya reko bakago korekana asitoroche abana siasa bale chimbero siasa ya nyariro ko bageko betanse nabo igo libereria siasa ya nyariro ko aliko enekigwa asense itu ya Kenya na matukama keto atigito so aso bochorio bonene litukole goronto aroche oyokorenere kirokyo borai bense wetera ekiamagia Roots Party oyo manyikante na Professor George Wajakoya niganyare ko bagakwe murungani abo abatebanga tamaiti go support ya Mombasa no ire asa magoko ya ba China go sina sinsi ya Kenya ire oigo nigatebete nigarachi ko enekikeranyare ko bakago so asobugambi na chiko enekibuna uniform ili abasigari onyare ko bagakwe rusiororo amange to akwariga nengo chitorwa so ase amagazeti alero kolende na batogo so chinsemo chitia Facebook torembare babukire asumurobeli igo manjumuri twairiri bageria bene gukwaria nayo iwenga buna gwasoire me yumuroberi bwensa kya bona bambiganda gutuma uchumbe yao totena kwabokire na kirobere diri tukuliao nga kirobere diri tukuliao kya mate yao yabokire na ndenge bao keke gwachakire mambi yaboni no hembali barenga seke bagasobo tukwa uchukorati mokake igo usiba uchukorara rake igo ni igo tokwa dena korali giri muroberi bwensa kya indi toraba manya na rali ali agendreta ndeka tokwa chikumurekera magaseti kwa manya inde no orara na liyo kumayanga kiense agendreta kwenda gochi bosyumbia muno mwanjumuleria ekero gochora Ndizi TV ne rubwansu mugusi anena somoroberi bwensa kigere kerora abuna tutore yani gotokomekie bond ran twere litukuria chakabuya twakorosera litukuria ona twali chakabuya ekerore sensemo au imeyensi tu ya Kenya mashabiki tonsi because bilibito timu abana kosa team following na team diaspora ni tukwira libagalia bana kubali na kwataina so imeyomoroberi bwensa kyabona mambia Moscow musikusuka ni moreterwe amange Ajamani yeto kena December kulijinsa majia diaspora tokoteba nere nero teneta mashabiki aitonzen sense media diaspora omongi na sarome mokeira kulijinsa majiri jialisona nere ntora mweba otano ali meyumorobelio buna kama kawaida gotodeya gotubwati sense media mitandao asense ya YouTube yamuno sarome makori kurwa sense media yalisona mashabiki talense ense yeto ya Kenya sinzongo inyenze no inu nikotokubaliania asenjira yabe na tokotena genda gotoma chumba China se studio ende tomanye ngakikwa bokira ne kirobereti litukolia kirongora ikasense media check ya kego ngora ikasense fan page ya ne ya Facebook na mnyorana bangdison sara dana kurba basi boitangale ubu ya primary school na tuniri ime na mamu mwabo Chanes Mokeira na tatu mwabo Simeon Onsombi nyakundi uchumbe batwale imambia ere engia o imbanglis onsare Victor Tora Mogira dana count me in o Victor Tora Mogire atano ali me yumrobeli bwensa kya bonoma briska nyanjama atana ninje na soire me yumrobelio nbale unanaonde ime I'm right there with you Commander Diuki nero tebrena no ale ime yumrobelio agosaseri amona intego ka Omoel Jackson Makolio sinde kulujinsa majiri chama tutu agose amna osoire ime yumrobelio umwalimu Simeon Ogeto kulujinsa machogembo atana ninje montiga maega no onde amona inwe nganyete motoire kuikasa magaseti yeli tuko lialero nara kurukuna William Anas kulujinsa majekia mtengi atana ninje no onde ime yumrobelio bwensa kya na bokre bono mambia no monginone advoka turali yumrobelio bwensa kituma gochiko chake kibago keli tuko li alero Evan Sianyona okioga kurujinsa machiri chia matunwa agotano atore ime yumrobelio bwensa kya bono mambia ande ni gomba sabirite litukolia ekatwende tena kwariania kendi onyori tukudi chuma botamba bande batane relienge nanya kumanyaro ngibao terana ni godelienge kolende ne lienge kolengana na bande batane ni godelienge likwariania esabata bungati yabali banyari batuma uchumbe chabo kuterase fan page ya Brighton Makoli ngoligeria Facebook page yane nindo chembaroro basoire asomorobelio Zakias Orenge koruchinsemo chirichiagiteri agateba nonde imeyomorobelio nganyete omusani asase studio tuibwatuke baka omoelio Mada Nyamusi koruchinsemo chirichiario chungo agateba komo baka omoelio
Jane Kerubo agateba bwakire Ndizi TV agateba bwakire buya ateba nonde meyo morobele komo bakamoelio Christine Getuba koruchinsemo chirichanya cheki agoganiria amashabiki onsi piri tukorigia na basoe asomorobelio Davis Orenge koruchinsemo chirichana akuru agateba nonde meyo morobele Rispa Ongoro koruchinsemo chirichana Nairobi agateba no tore twabokire buya imeyensa kya toganyete mosoe asi amagazeti yeri tukoria rero tunyara ko batokwimanya amange Wycliffe Bosire koruchinsemo chirichiathika agateba komo ndoko chago tune in imeyensakia Ruth Nyangwecha agateba ndochembia mugosaseri korwase studio no tore ime iyo morobele na Naomi Ouko koruchinsemo chirichiaka wangware agateba nonde ime yo morobele Helen Nyanchoka agateba abaiga bakobwati abaso ime yo morobele Moseti Soe Josephat Kebaso Evelyn Omwenga nabo igoni gakubaganiria litukorigia Ego manjumuri ndoza seberede twereri bagalia bena kotena genda gutumo chumba ya se studio to tebinga kiwa bokira na kioroberedi nande ngoli okobolia osengoli okotebya so ime yumuru bwensa kebona mambia inde tuachakane nande tuakora amonera masabikito onsi asense ito ya Kenya twaireri bagalia bena nande kobateina so ime yumuru bwensa kionere nsakia nere ukorosera litukuliao yagotenga kiritukulire nande ngakiara liara samagaseti twakumanyika twakumanyiri no soka kuri nyumba mwao ni gogosoka nae kumanyite to chukwenda asigete okome kwa tena yaye gaseti yari getiga lakini yaye kartu agotebi inki gaseti yabwate nabona yagosoka isiko otebi yo mino kera oyo manyete ni yagosemia oyo mwabo tutreka sense mini ndi studio tokwirana yo tokwira ya mase ya mo ikasama gaseti yelitko rialero Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Ine aje no mwanasiasa okoria ikirogo bono tibwe chanda eduka Kisi Brands twachire angenaye enyorere ebintu biria oganitia se campaign yago aiga aseduka ito ngo print tore chi t-shirts chi hoodie amaburi chi kobi chi banner chi reflector chi poster 3D signage chi lightbox boigo ngokora tore vehicle branding gatia yande amange tibwe chanda kogendare no tore angenaye aiga somo chiobosongo ayegonsi pi nigoko yanyora aseri guri lya mubuko tostarere asamagacho a Uhuru Plaza ekoroba ya kabiri boigo nabogo twakira esimi ase namba 0727 026 368 gose 0724 297 565 Kisi Brands Creative Printing Solution. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Mono manjumure keronde tutubwati na lekaro twa rasomo tumo komokeo de tukwiro ikasama gaseti yeli tukurero ekerombate gaseti ya The Standard nigombate egazeti ya Daily Nation ase gaseti ya The Standard lingana lero borito ndiri muri gaseti ya muri kitubna ekyombe kyoba jawya mone chimbe ABC ni gobono kyanyarige kumoiraneri Raila Amolo Odinga iyo kurigero kibura ibwense bweterase kyamagia ODM asoma bolibwa simyu romoya ekyombe kyo ni gobono kyamoiraneri Raila neno nyoro na Raila ni ganyaraga kurwa amachika matindi gose ni ganyaraga kurwe kure tindi ko jase kyombe kyo chira mone chimbe anekra gosera libna obomo bwa simyu romoya na obura abe mboika mboanda soba choi anekra kuboli ekyombe kebe
kere chester gose tumie chire chester ibire chiricha bakchigura eri enkoro eri amanyo amone yekerero igo kiombe kikyo bachoria mone jimbe IBC iyo kyanyarire kwiraniria Raila Amolo Odinga mangana ntu chikunyarire asebeji gatano no mona gatano na kabere kurenda asebeji yintangani nigo eba mulikirete gosine chorete muraibu kyamagyo dia Raila Amolo Odinga asensemo yokobokobe boigo gatigati nigo mo nyakiro bwe kyombe kya IBC wa fura jepkati boigo ansensemo yokolio asegasete ya testana nige mulikirete omuraibu kyama kya UDA boigo ramokonyu omuraibu ense Dr. William Ruto nere oyokoliye kirekanene kyo burai omwaka oyoiga kolingana nechingwana banyarate bagokwana abo Raila niga nyarate kawate abuna ere niga tumete gose niga ruete gikuru gokyase bocho kyombe kyo lya mone jimbe bekolende abantu bake bakanyara bakolika abuna nigo ba planet gose nigo barobereti kotiga koenda sobocho lyo bonene igagate ana yaya barabo mbarati koenda sobocholi kolingana nigo barakanena nabwo babui bobocholi bore bosio omwaka oyoiga boigo jebugati ni ganya reka de abuna ekyombe kyo bajore mone jimbe IBC ni okay aligane timono goje asobo chore mone bo mwaka oyo iga eri kwene kebuna ekorenganera de abuna mwaka oyo iga ni ekyombe kya aligane timono kubwe myaka ya maya ni de abuna barabu ne ekyombe yojikwene kebuna obo chore go barakana bora senjira yo bwene no bwasyoku igo ni ga de anani go bachuko ene kyuna kaba Kenya konyara bale chikura chyo bwene no bwasyoku ekreto kugenda ase obo chore obekara tena aba bisabaye bali ekyombe kyo bajore chimebe ni gobe yariganetie kianda gekomi ase Ruto eragote abuna ya intu Kenya kwanza ni gotu yariganetie mono gujia sobo chorio bonne asagote abuna asimio buna yaboire tigeto candidate ngao kiagarama Raila Amolo Odinga bwobo iro bachori brosio tigababa running mate ngao ani gago chamaye gabono chiparot papers chintangani ose pachintangani yanyatike wikasenze ito ya Kenya abu litkuregora intu chunyarire ase beji gatano no mona gatano kabiri kaseti ya testanale wiga se beji yentanga nemorikirete igoro na kibono abamanyi bamangana afya gosamangana yobochendo banyarire bagosoka note abuna COVID-19 jab gose iriyogo liri diogo tange binyinyi byokoranda bya COVID-19 ni gobono yarekane buna tego chiko protect gosteri ko lendo bonyamas bo monto kianda gikomi gondo chigoreli ase beji ya gatano na ya kane tujigoreli ninki abamanya abana ande banyande bagosoki oroboti igoro ya jabu gose sindani lego tange mnyinyi bya COVID-19 bago gaseti ni murgete sensengima UK Prime Minister Boris Johnson ni gobona anyari kagwetigi emiremo tuchikuri torana Johnson ingi kyamwerete anyari kakulisaini gose gwetigi emiremo sense yo ya UK Unara murikirete bagastiko soli gaseti ni murikirete bnanga kibono okunganya kurwaseke timu ya mocha se yende anene asensemeli ya English Premier League ngakiya agendere kwene kiwa asensemeli kerotorojina aba bwatani gose aba gasoli koriji timu asensemeli baendate kunganya kurwase ensemeli uja se yende kero baendate kwiroberia oji ase season ende ye kimina ne kyo English Premier League yunaro hayroborto ase gaseti ya standard beji ntangani kabisa konendo chikugoreme turiya obogale ingorigereria egazeti ya Daily Nation ase page ntangani indocheringana lire obolitogali asendoche ebicha ya wafula chebkati oyoro monyakirego bweke ombegetenerete obochori nechimbebe ase botutukanu banyareko aboko enekigwa ase kyombekyo bono nigo amaboli 10 anyareko bakagwe sokia kubatekana no goika igorogwe bachi entangani ya masakaralia arachikonyareko bakagotumeka asobochori obonene bogocha nigo bakoboli omonyakirego wafula chebkati ncheraki anyateko bakagotumeka asogo print ballot papers go tabeka ase gosego taba gazetted ase egazeti ya Kenya niganyareko bagakoboli waningi yakogera amalieta y'abarwanereri chiribu 15 nemo emerongo kianda na 5 na 3 ataranyareko bagakoba published nabayigo nigo bakomoboli oete aba office aba bisabari ba Greece gochaka go print amasakarayo nabo igoni ngo oruete ko rwase kyombekyo gya IBC agachigotenenera bosaga chikoligererwa na kia masakarayo anyate ko baga go print go bayigo na maboli amange banyare ko bako boli gabo ase page yentangani korende asobe memono ndochiko yasoma ase page 12 ne page eri ya 13 bayigo ase page yentangani ndoroche ebichayo Prime Minister o British
Boris Johnson niganyare kwa bakagwetigia emirimo ndochugwesomia amange to manyaningi kyanyare kwa bagakoirera gotiga emirimo korwase obugambi obo epeji ya kabere na gatatu ne mulikerete engani yo ase obwimimono oigase peji yo yentangani ndoroche ngali golirie chi perfume ase chi perfume chigoicherera ime ya Nairobi CBD yanyere kwa baligo kina ase kerengo keigoromono ase abantu banyare kwa bakorwanirira goikara kwa enyorera chi perfume ase chinseme icho oigo ase peji ya gatano na gatatu ne mulikerete engane yo ase oboime oiga ase peji yo yentangani ndoroche FA ya Uber yanyare ko bakego kini gwa sekerengo kigoromono yengo bwatekana no gukina kwa magori ya mabuta anyare ko bagakogera FA yugukina bono nigo abarundi Uber banyare ko bagoteba gose bakorera gucia serikali banyare ko bakweyererwa ligori ekyagera chi customer cyanyare ko bachikobora oiga ase peji yo yentangani ndoroche KRA nigo yanyare ko bakekoreta chibese gusige gusangereria ebango yabo ase baikiri chi trillion 2 nigatebire nigo muri kibe gazeti yagotebanga wetania abantu chiribu 15 na 2 nigo banyare ko bagwakana KRA yabo gose bakoruye bango yabo gochase KRA eyagerere banyare ko bagusangereria chibese chiyo chinyingi aina mange tuchiko yanyara ase gazeti yo ya Daily Nation. Omanju muriria gendera gotubwatina niko kwira ni gwikase gaseti ya Testande garongo kwira gwikase beji ya gatatu ekeremurekerete iguru ya ebisa kwegesa kukia emeronkene na kane asensi yetu ya Kenya Asian Community ekero yanyardege kwewa koba aba Kenya gose kwewa koba aba Kenya igonigo emurikire ase beji ya gatatu ekere gotebekana buna ekero banyarte ba kwewa libagalio gose kwanjerwa koba tribe ya emeronkene na kana asensi yetu ya Kenya umwaka w'ijirube na kumenesa no ibere nigo bono bagendere korokie culture ya basense yeito ya Kenya nekro yanyariki gusangirira ibintu biri korokie culture yabo asense meri ya Kenya National Museum go murikiwe gaseti na murikerete ningikirira abantu abagwesukuma mono na kwena kyabuna na barbungo kini bale umarufu ya basense yeito ya Kenya unigo yasoma sebeji yakane aseba iga sebeji yimurikerete buna nigo bono Asian Community yanyariki kuburu buna enyare kubotana na Kenya bande ende banyar bakumenyekana mono ekero yalokene buna nigonande bara sense mo sigesa baigwa ko baba Kenya gose ko bali congregation ko bali recognize dimense iti akani yalokene na ni go betengete go cha sense mende bali go interact na ba Kenya buya asibono ba buriguna tiga banyare bago bwatana na Kenya erigo kinia obwa matobu yakati ya barabo elinde Kenya nyare kegosuka bosyo ikase beje kane gasete ya standard na ere markane de buna ngaki ezindani ya jisindani chitoko betu cha COVID-19 akiyaro kane buna abantu bali barabanetu nigo era tiriko bakonya buya ase emebere yabo gosobonya masi bwabo inige study yanyandike gosokiwa goika boni buna bali bakubetu sindani iyo nigo bale ase riskianene gose nigo bale satali nene karoba banye betiru ekonande batabwatitia machiko ali abekire a COVID-19 na ko tabuna ekero monta betiru chab gose sindani eli gotange binyi bya COVID-19 teribuna takonyora buroiro na bakobonyora iguiso ko betuna nto bwatia machiko buya na bakonyora na nande kwenyorere akongwa mangana bitako ya somera gose naye ore asense meli atali nene ekero kwa betiru nande na oisukubati oendre kubwatia machiko mono tinda tebana ntabwati kondeka gasete neligete buna study ni ya orokiruna mbale bale nanda satali nene yokonyora uburoiro bwa COVID-19 nonye babitiru chanjo igamangana bitako ya soma ni soma sebeji ya kane gaseti ne ya testana ligo ikebeji ya gatano gaseti yinige mulekete na kibono garo enzengima ya jengerde di tuko li tangani mono aliyo monu bwege Swahili nigo ya rekende buna ege Swahili ne language erengia asedi tuko ligoro aba Kenya abanyarte bagosanga n'abantu bande ensengima ekero litukeri anyarte liko be kwensemo ne kiombekeri kya UNESCO eri gochengera lituko lia Swahili gobono aba Kenya ne yinsikine lituko ndia chengerde litukeri ayani gagoja ama tukabere oka ekero ense ya Uganda ero yanyara ke adapt
osike gotabuna omonu bwe Kiswahili ni ochikoba a language use national language as ensemeyo ntoro jaba Kenya banyande bagusangirikana au asengenjo bari guchingira omonu oyo Kiswahili gono tagwesomera omanya buya bwe Kiswahili mborobyobo ni gogosoma asebechi ya gatano egaseti ne ya standard ya sebo go scholarship gose ebyombe abyanyarire biko bwatuka scholarship gose byanyarije kubwatuka scholarship gose byanyarije kubwatuka amasomo abosago chiasa bari baraga nigo somera omuntu bwe Kiswahili nigo gorengana na scholars nigo batebiruna enjeranire yamo yogo suguma Kiswahili Kenya na kego sukago chibosyo ekyagara nere nchira yamo yogo kinie birengo byogo kwana ase ense yaito ya Kenya gote gwesomera mangana abinga kichi professor cyanyarije kwana igoro yobo bwe Kiswahili boyo nigo kanyora ase pechi ya gatano gatotekero obo tukibwa ko na kumanyikana mu Kiswahili nigo kiri language engiyemo no kubwana ne Gesongo useko bwa robeli ende gose ebinto binde nere karotora sepechi ya gatano yo ni gobono ortutugareti karostutugareta sense me ini gate kana researchers gose bali ba korro tuki nigo banyoro ne Kiswahili geise ko bwati kwa ne chinse nigo kiraji gukinia ogokwana gose communication ase ense yaito ya Kenya boigo ekarongo koira go ikase page ya gatano namo egaseti ne ya standard nigo bone murekerete igoro yekombe kyo bachoria management IBC na gyanyarire kigo kwana igoro ye register kyo gutumeka korengana barbo nigo bawtena nigo tugo gutumia digital register abu nabo bisabali bekyombe kyo bajoria moneki mbebe banyarire bagukwana onyirumna abarai bebiyama gosebane na somo bwa simero moja ni banyarire bakubuli obomo bwa Kenya obomo osebanyarire bakubuli kyombe kyo bajoria moneki mbebe kirigereri kira register Johnson yana kigutumekwa ase obachori bule bosyo kunende kyombe kira kyo bajoria moneki mbebe yateruna barabumbe aliganetie gochigotumia register ya digital elikwenda kyo obachori ngokorekana bura senjera ayo bwene no bwasyo gutugwesomera mangana ayuni gara sebeji ya gatano nomo gaseti ni ya the standard boigo sebeji yeyo nemureke dena ki abarai kipati ngakono chigendete kosuguma ekyombe kyo bachoria managing mbebe IBC erikwenda kebuna ngorwanike ngwerrakere na gukora emechando eriera arenge buna eriera chikwatike kartuchwa kachikura omwako yuga igo nigo ere zebeji gatano mo ekerondoje ekambi eri yaraira gosaba mo bwasi miuro moja ne rondoje na ekare goteba mono na ekyombe kyo bajo neji mbebe tigageje gatebe na kigero bereri gochikora bajoli obonne bwo mwaka oyo yonyerene na matuka make amatuke 30 na nerimo hatigati kujya sobo chori obonne bwo mwaka oyo iga kolende ni gotoroje na ekyombe kyo nkyanya da masakara yo bwa kigura epachi ntangani kolenda barai mbayende ko kebolina tigageso ketene ni na kwerera na kikinya lete kikoroberia igoro yo zikura chumwa koyiga chi egarango ke beja gatano kabiri gasedi ya testana ne remurike dena ki ekyombe keli kyo bachoria mo ne chimbebe IBC kyanyarete ke ko harigania ose ge konyora amasakara matangani yo bwa kigura lituko ligoro editukuriora kurende niga maboli anyarega koboliwa igoro na kika statement yanyarega gokorwa igoro ya printing na masakara ndi atakerigo ika sensitive ya Kenya kolengana chepkati niga anyarega kwegerera igoro ya masakara niga jete no yega statement etara koru ye candidate Jones B onyore na candidate njira bagaseted ejibe bali bakuri biro gombara bagaseted ase omwaka oyo iga ekarebina bibine ndebi kubwatirani ande bali bakuri biro kero chepkati ataniga ganyete ruling ye korkura koti ene banyare bakorosi banyare bakogaseti gose banyare bakogaseti bali bachukuri biro ayunaro are asebeja tana kabere asetrojina ne chepkati umunyakero bwe kyombe kyo bacholia managing mbebe IBC anyare kago kana igoro yamangana kwanu una chikura nchirobereri ko iwa omwako yiga kolengana na chepkati oyinero kwanderi tukorero nigatebere una ere mbanya gukwana numura wiki magia Ford Kenya Moses Gutangura igoro yobo ibiri bicukura ere nigade nere tari gukwana mwana siasa konde kyombe kyo ni okire kerengete kokora bachori bwa basenjira yabe nane ni okire independent nigade tabuna abana siasa tigawati gusareri chi commissioners gose abarateneli balbe kyombe kyo elieta ekara debruna intuntonya ko bwaterana na mwana siasa onde bwansi kokore emirimo yaito korende ni gotokore emirimo yaito ndutuke kabanyane gotokwe somera na kijebukadi bonere usina otabunere na Gutangura mbanya korona nande mbanya kumirana mbanya gukwana igoro yechikura nigoro anya soma sebeji ya gatano kabiri gaseti ya standard
ingorigereria egazeti ya Daily Nation epeji ya kabiri ne page ya gatatu ningotoroche omu Prime Minister of Britain anyere ko bakagwetigia emirimo epeji ne mulikirite na kichi Prime Minister in British korwa omwaka bweli bweyemo chimikianda emerongo 45 oikabo na igo mwaka bwechiribubere emerongo 22 Boris Johnson nigabwate emiaka emerongo 53 abo ase anyarire ko bakagotiga emirimo ko anyare ko bagako etiga emirimo kurwa ase ekiamagia Conservative Party nigo bachagite kurwa omwaka bwelimo yemo chimikianda emerongo 53 na isana na ibere oika omwaka bwechiribubere nechi na 19 asanyate ko bagako ba Eurosceptic journalist gose a commenter akanyara ko bagako meka chi comment gose ogochecheria goche ase European Union okukwanyata ko bagakoleta a negative impact ase ensemeyo oigo omwaka bwechiribubere na yema goika omwaka bwechiribubere 15 niganyata ko bagako ba a Conservative member of parliament akanyara ko bagakorororo kurwa omwaka bwechiribubere na isana na isoto goika 15 nemo nigabete emeya ya London nigaire esko ya ase okwene kibuna nare motu asokwene kibuna onyare ko bagakwegerera enseyo ya British korende akanyara ko bagakobwateranirwa asatetenga obolingoni ko bwanya ko bakokoroki nigo asige kegetambe anyare ko bakagwesukia maiga gose kwerusanania akanyara ko bamuna no muntu otali ko bagakurigereria oborai bwaye asobwe memono Wana nigo amangana ya amulikire ase page ya kabere nabo igo page ya gatatu nyogotete gwesomera omuganoe ndo imanyi amange nabo kurigereria page yo Ningo so ase page ya kane nigo ndo che Raila Odinga hoyo koronerekero kyobora iwense gwetera ekiamagia ODM gosobo mobwa Azimio la Umoja niganyata ko bakagoteba buna tari gochigoso asobo cholio banene onye ekyombegia IBC ngirigo chikoena na manual register elia chinjera chirichaka chagatumikire asobwa kichikura hone ganyare ko bakagoteba bona ndo esokiro tebire eritago chigotiga kura ekiagera barabumbali baliri mbagenderete ni chi campaign chabo na mbachikoene kibuna banyare ko bagoso asetebe nelia tagete ekyombegia IBC kenyare ko kora chikura Shoboene nabo igo obwasio kugotaka kumanya yo asa oboime mono nabo kurigia egazeti ya Daily Nation page eri ya kane ingo so ase page ya gatano indoche ebicha yo Mweske William Ruto oyore omwamereria o Raila Odinga niganyare ko bakagote abuna nigo Raila Odinga anyarire kurigereria ngana chikubu asobo cholio banene bogocha na kigekogera anyare ko bakagwesokia nabo igo kimochi ekyombegia IBC ase gasia bo bagokora lituko hanigatebiri abakenya buna nale no kwege nabuna nachigoso ase serikali ekyagera onyare ko bagakoba ase campaign kurwa omwaka bwechiribubere 13 goika omwaka yiga bwechiribubere 22 na nachikwene kimuna onyere ko bagakoba omubui nero gochakoba omurai ogatano bwense otake kwemanya mange nabo kurigereria page yo ya gatano Mbemo no manjumuri yakirondeta kutubwati karotondeta kumurekera magaseti yeri tukurera mbemo na sibarbaneta kutubwati asense meri metando nyura na boganda kutubwati asense mo ya YouTube otonyore Ndizi TV News goikori kamalita yu atatu oriki Ndizi TV News usiko obetori ka yu atatu wachiro rwao na ndu tyo so rwao yokota ina lika Ndizi TV News asense meri ya YouTube ino nyara kukwenda kubwati miroberi ya senjira ya bene nyura na bogo kari subscribe kurwa subscribe na bogo ke notification ekiro moroberi ndo bwenzi ochakiri kurwa sikitase nikya Ndizi TV kwa nyora senjira ya bene asando shoberte kengere kyabona ya muroberi geto chakira nene muroberi bwensagya indi kwa nyora senjira ya bene akwarigereria miroberi tukorwa Ndizi TV kartonda tukurigereria magaseti yemambi ya bani karon kukwirani asegaseti ya te standard ya page atano atu nero ni gemorkerete igoro ya Johnson yujane kagwetikie mirimo asense media kulingana no muri gaseti na morkerete buna ebintu mbiribirete agetigi emirimo ebintanga bitano birete agetigi mirimo anene ekero mabwanyara cost of living banyara bo komenta na tax kanyara geko raisi asense meli boigo nemurikirete na miaka egara korire miremo ngakyaba mpi banyara bakomotiga yekairanere akerusi emiremo gotakwiriria gotakasomanga Kenya tikagwetige miremo buya na bagosoma sebeje atano atatu boigo page ni murikirete ne kyombe kebajore mune jimbe Kenya dire geko event gosige kwegerera
igoro ngikiare kuboreri CID gose bitambuliso anena sibali batakeire kubori birogo ao oyurena chisigina chanchi atakere anena sibali bakuri birogo bamaye ko bakiria gose gwanjire ne kiombe kyo bochoria mone chimbebe korengana ne kigambero High Court Judge Anthony Mlima oyonyara kaode abune kiombe kyo bochori ne jimbe IBC ni go kieta abwate dichi go bye gose nkia abune dichi go ryokugania CID gose bitambuliso konende kiombe kyo bochoria mone chimbebe kubatakana bo bisabu ni go batena barabwo ni babwatiri chiko bunarire igo ichiko ndiyo babunete karabanyarte bakoboria CID chigo se ebitambulizo elinde bamaye gwanjira bali baratagete kuri birogo anene bali baratagete kuri birogo wetera baraboka banyene batabwate ebyama gose asumunwe kemero independent candidate karongo kwera wikase beji ya kianda omanju muri ni ge murekedete igoro bana kigambero kyanyarire ke gwanjira gose koborie ke ekyombe ke bajoria manage mbibe IBC asense meri ya Kiambu kumwanjira oyo kurigero kibugabana kurigero kibo senator gwitira se kiama kya UDA Karungo Tangwa keroge batebiruna natakere ko anjirwa elindenera chikuirukie bendera yo mu wikiama kya UDA erikurigero kibo senator se county ya Kiambu boigo asemsemeyo ya ebeche ya Kianda ni murekerete na kibono Umoroya kaminwa anyarire gako borie kigambiro kumwanjira songo aligekero kibugabana se county ya Mombasa kolingana ni gali geduna ganjira songo ikine kigambira tebetu na njira songo aligekero kibugabana ase county ya Mombasa gose momanye muchandegete oyu kaminwa oyi ole omoroya gose oyu omoroya bo songo ase kina kirike mubwate songo yakuno chon kaminwa nigo bona nyandeka ko borie kigambiro kimwanjira songo nangiri kumwanjira kemenye gechandigiti gotagwe somero manyene nkikaminwa akubo agoteberie kigambiruna getajieti gwe songo nigo kiramenye gechandigiti nigo koyanyora se beji ya kiandika seti ne ya The Standard ingorigereria egazeti ya Daily Nation nigo ngoenda se page ya 5 abo asendoche ekina gose ekoti yanyareko bakigotugutera ale ekina omuntu yo monaro chete gosoera omo konyi bomorai bense anyareko bagakorusigwa ase obisi ayo sanyareko bakagutiga emirimo nigo bono umona chikina oyo manyekanite buna ose oyo manyekanite buna Justice Mirima anyareko bakagoteba eritabwati kubwa asokorusi omokonyi bomorai bense korwa ase obisi aye eyine egento keragereke morusi ase obisi aye noko ene kibuna abanyareko bakobwatia constitution einere bwate okobwa konyareko bagokomorusi ase obisi oigo ekyombeke Gialo Society of Kenya Kenya reko bakigosaba abana chibi na bonspimba basakonyara kwa bako na cha ebina gosikoleta ogoturubani kwa mulembe ase okona cha kwabo kwebina nigo banyare kwa bako tebi bubuna banyare kwa bako ligereri ebina aso bimemono ebibe koleta obosibwabo banyare kwa bako kora obotuki na kwa eneki oboene bwechingana bakolete rwasi chabisi gose ase bosibwike gambero elinda kwa eneki buna chinga kichi gaturigeti abochore bonene na boigo liberera lya siasa ligendete kweneki gwabanyere kwa bakweneki barabwe bakoleta abantu amo nabo igatari guturubani omurembe kwego ACPJ ya 5 na kabere nigo toroche chiskuru cyabanyene bono nigo chialiganiti ase okweneki buna banyere kwa bakwagacha ebilasi bya junior secondary school eyemagega yebuteneri gose omonyakerugo Kenya Private School Association oyo manyikanite buna Charles Ochome anyanta kwa bakagote abuna mbachiko enyorera amabaga gose abarokiwa mbachikorusi wakura chiskuru chiricha eserikali na kwa enyorera libaga ase chiskuru chiricha abanyene Wano nigo banyare kwa bagosabo banyare kwa bakuyariga nikigema ekyagera abana ni aborokiwa nigo barachiko ichora mono ase baganiri banyare kwa bakwagacha ebirasi byabo oigo ase page ya 5 na kabere ntomo eringa nandiroro omurikibwe gazeti yo amurikanete ase banyare kwa bakobwatia oyo koronera ekirokyo bugavana ime county ya Machakos oyo manyikanite na wa Vinya Ndeti anyare kwa bakako eneki gosobo tutukanu banyare kwa bako enekiwa ase abamenyi bense meyo banyare kwa bako banyate kwa bagosabwa chibesa chiribu emerongo ebere erinde kwa nekibuna banyare kwa bako enyorera a title deed ase oburimo bwa one day land scheme nigo bono beso kiri na bateba buna banya korora title deed echichabo ase banyate kwa bagwa kana chibesa echibanyate kwa bagosaba nigo banyare kwa bagosaba eserikali gweswani gati nabo igo kwa nekibuna banyarire kwa bakonyora
etaito didi yabo tinga kitorigireti kweria negocia ase ensemeli ya kabere ye studio yanda mulikira page ya 5 na 3 ase chi perfume gose chi duka chiri chiko refill chi perfume chenyere ko bachigo tebaniga abantu bakwenda ko refill chi perfume ngabo ase kerengo kigoro mono nigo bamulikirete chinsemo chiri chia Moi Avenue ase omochi o Nairobi nigo batebire nga gwetani abantu chiribo isano na ibere ne merongo ebere na kianda banyare kwa bagwikira na chinsemejo rinde ko nyorera perfume yabo ya kera litukone nigo baligo lirikagere gokina ase kerengo kigoro ekiagera ligo liri agachubanga rororo agake ga 3 ml nigo gakoru ase chishilingi 100 kwa korengana no gokina uko nigo gokwane kibuna abantu abange nigo banyare kwa bakwanja aga perfume akugo refill ase batebire bura ligoli ndikageire gokina teatraso asensemeri ya kabere ya studio tokoirana ndokomanye amange Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Eduka yobonchoreria ya Kisi Mart Mega nigo togukororeria amangana maya igoro yebintu au tokonia asensemo ya electronics nigo tobwate chi fridge, chi dispenser, chi washing machines, chi TV set, chi generator, chi microwave gati ye chinde ntobwate chi dining tables, chi sofa sets, chi TV stand, ebitanda, chi coffee tables, ebirogo byogo ikaransa gose office seats, ebinto byaborere ngamona emeito yebirengo au chi duvet, amarangeti, chineti chogotanga chiumbu, ebinto bya jikoni boigonto buate, chi thermos, chi hotpots, chi sani, ebikombe, chi pressure cookers, chindagira boigo ntobuate buna emechere, amasia mandasi, amaguta yogo karanga, boigo ntobuate ebekari aito yokoroseria emegati. Ebikoroto nigotobuate bye chingencho au buna ebye skuru, cashews, chirabas, sport shoes, asabanchi bebinyugwa ntora abatiga magega, asengencho ntobuate nsemo ya wines and spirits, ase morego kie, chianga boigo ntobuate chia latest design, chia bana abasubati amo nabasacha. Ensemo yokogo kiabana ntobuate chi toys au chinyange nebinto binde. Asebalia mobwate chigali timo baisakoya amase asengencho nigo tobuate libaga ligale asemo kwegeka chigali chaino nobolendi bwebirengo byaigoro nigo togotoka asomochie okisi epare nene ya Kisi Kisumu mbarabare namagacho akwanza building. Kisi Mart Mega, the only money saver in town. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV Vono na bukura yuboncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abaligereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Jumuri karani ta kubwa tumuro bwensa kia wana mambe karatwanda ta kumurikira amagaseti yeri tko lero
na mbia mana sogoteana no urimi yumurobire kanirete kutubwatia sinjira ya bene kirongora rambara bali batebire no bali Baurini Mora agotena count me in Baurini Morara korujinse mochiri chia getale agotena no arimi yumurobire obwensa kikartondete kumosomera magaseti na kumochute narari are asa magaseti Beatrice Kiyonde kaigesale kurafa akedi ya Nairobi kama kawa na ondeime imbale no ondeime yumurobire bwensa kiabona mambrisco Briska Nyanchama agotena I'm right there with you no ondeime yumurobire na ande tindasuka ikarongendete gotegera magaseti I know buyasana Kelly Estelle agotena nere no arimi yumurobire bwensa kiabona mbia mono Cedric Onsabwa agotena nere no arimi yumurobire bono mambe agotena ense ni gekende take lakini ni gaganyetensa kietongie ekararo chebuna chinza ki chaisire goikambia mono ekarondereta kutubwate Cedric Ashley Shell nera agotena no arimi yumurobire bwensa kiabona mambi kwambuka kwambi agotena banere no arimi yumurobire bwensa kabisa Thomas Osire anetinya chusi bagotena naintwe no toleime yumurobire kabisa twendereta kurigereria na kumurekera na mugendeta kutumurekera magaseti naintwe ni gotogogete kero ni go tukumanya narari ale asama magaseti abungati yabali mandata kutuma chuchumbe cyabo wetera sense mitanda bagotena no balime yumurobire bwensa kya bono mambia Ingosa ngoligereria bali banyare kwa bagotuma ujumbe yabo nindoche mkongojo Cyrus kurwa omokobo sansa niko tuned with my lovely sweetheart Ruth Nyakera Leonotore mbaka omoelio Ruth Kerbo korchinse mo chirichia nyanja gatatobo kirebuya no tole ime yomorobelio Jemi Mantabo agata good morning we thank God tobo kirebuya komo baka omoelio Kevin Omeke korchinse mo chirichia nyanja neragateba good morning we thank God for another day akotoganeria litukoligia nintu otokoganeria litukoligia korende togosa tokogendera ase amagazeti yeritukolia lero nigongo ikagali ase page eri ya kianda ndoche na chitaikun korchinse mo chirichia nyeri nigo bano banyare ko bagoserwa bosibwe kigambero obwatekana ne dile banyate ko bagosign no yokabeire oyo kabetenere JKIA ase chinse mo chirichia catering nigo ndoche oyo kabeire omonyakerogo ase chinse mo chirichia gose chancellor for chinse mo chirichia university ya Masinde Muliro nigo neranyare ko bagakobwateranirwa ase ekinekyo baigo oyo kabeire senator ya Nyeri oyo manyikante na Ephraim Mwangi Maina niganyare ko banereka goswana na ase chinse mechiri abwase banyare ko bagoswana na oyo kabeire omonyakerogo OKTDA oyo manyikante na Peter Kanyago nigo nere banyare ko babakoganiwa baike bosibike gambero inde ko na chibesa banyate ko babakolikera nanse no yoga tenene iregale chinse mo chia catering ase airport ya JKIA nabaigo Mary Wambui oyo tebetenganero kabeire oyo kungu kabere oyo kabeire omorai bense Mwai Baki nere niganyare ko bagakobwateraniwa ase engane yo nigekina kyabo kera chigotegerera ase oyo basaireta anyare ko bagakoganiwa kana chishiringi 1.2 billion korwa asenseme yobona banyate ko babakolikirana inse baigo ingwenda ase page eri 12 nindoche oboteneneri wekyombe gya IEBC ani obagateba gusomorikibwe gazeti yo nigagateba buna page ndangani yanyate ko bakegwika eri tukoregora sense yetu ya Kenya ase amabolio anyare ko bagakoboliwa ase omonyakerogo wa Fula Chebukati anyare ko bakagoteba eretamanyete gose masakara yungo ikalengeri tukoligoro kolende nigamanyetibwe chinsa chinge ya masakara yu ataranyara ko bakagwika ase enseito ya Kenya baigo Chebukati nigo anyare ko bagako tuguterale obomo bwa Azimio la Umoja muna banyare ko bagoteba niga abangete guchikoiba obochole banene gose nigo obotutukano borachikoene kigwa asa obochole banene niganyare ko bakagoteba buna niga aratenenere oboene asa gochikoene kibuna obochole obwakolekanire ase enchira yo bwasiko otaka gosoma amangana yo nabakonyara ase page 12 naboigo page 13 hekarongo kwerene ase gaseti ya testana niko kwera wikase page 12 keremo kiretegoro yekina kimobwatanati mugavana bwe county ya Migori Okotobado
na Kenya ke gosuki gunande ange ike ya mo chibosio ani ga gocha jiwi kibere go chibosio ani ga gocha maega yaba chiro ya ibere chirichiko 40% go se je chiko represent oyoba machatigu na opado batekanande ase kigambero kubatekana ni go bagenderete go twara amaigari go se conference ase aliaro Society of Kenya kona no muna chebina Lady Chastity Cecilia Gitua ni go na nyarde ka go teba bune kot nande yara sukiri chiki wiki ya mo chibosio elinde kine kimaje kwerenere karaba bire banyade bago kora esemire bagenderete go twara ko manyamangana yue kinagia koto bado ngia suku kubosio yokanyora CBG 12 boige beje ni morkerede naki court high court se county Sensemeli Eldoret county Eldoret Sensemeli Eldoret county ya Wasinigishu na yanyarde kego nero kego suki ki na kemo bwatredi omokageru boiti Evans Wanchara na kero kenyarde kego suki bosio maega yo mu advocate oye go fail go se go takerana ase chintunda ibere ase kigambero ase high court yo kolengana na presiding officer just Ruben Nyakundi go baranyarde koboria serikali enyarege koligyo advocate omoya erinde kinike maege kogendra oyo Wanchara nyarega komanya effect yae gose amaga komanya nkia go chikona chirwa ase eke gambero ekyo boigo ase bijine morgerete na kyobwa mate bwense ya Kenya mo neli ya US na kita kire kuboterana elikwena kibina nkukura bale omochando boiti bwechingiti choro sana anene ekaro abantu bago chita anene chinjogu na koira amagunchara aye gote kwesomera ubwamate bwa Kenya ninse ya United States ngakibota kiri kugwaki amo elikwena kibina nkukura bale obosali obu nikokonyora sebechi ya 12 gasedi ya testande kero gosuki chibosio ngokoira goika asebechi ya 14 yemurikirde na chiskuru cyabanyene bano cyanyariji kobolie serikali wethere ministry ya egisemi buna ejikwena kibuna aborokiwa baserikali gosiji serikali aborogiwa kurujiskuru jiji serikali kujibare ko so asiskuru cyabanyene anene junior secondary school kolengana anabo bisa ababa private school association ni go bateruna ene renjire yamo yugo chikwena kibuna abana koru asiji amatijidari kwenyora barama baga ase junior secondary school chiri cyabanyene nyurubuna private schools njanya chiwanjerwa nyarchi kwagaja junior secondary school kolengana no munyakirobo bweji munyakiro Kenya private school association pension mutu aniga deruna enjere ya moyo sira chisemia sense ya Kenya goike serikali ebwatera na iskuru cyabanyene hamwe na iskuru chiri che serikali liko na kimana transition ko korwero bya ase ense yaito ya Kenya boige beje ine mbargadebuna na kekyombe gya kupeti Kenya Union of Post Primary Education Teachers wana Kenya ligi kobolia serikali gosira chi private schools aso kwaga chibirasi bisa ine bya junior secondary school elio na transition gose obwamato buya na libara chikogendera gati iskuru cyabanyene amana chiri serikali kiombe gya kupeti gekorawa no mo general secretary Akero Misori ni gateruna obwagaji bwebirasi bya junior secondary school bya CBC ni go birachi kwene kebuna masomo gogenderare bya sense yaito ya Kenya yono batabuna Misori ni gabule serikali tetigira ajiskuru cyabanyene emirememene yo kwagaja ibirasi ekyagara abana bonse bagosoma n'aba Kenya oyimisori okwanduza gwasomera magana yumo na sobogale ni kanyora sebeji ya 14 gaseti ne ya testanale bigo gaseti ni murigedena kyumura ibwenze urukenyada anyarire kagochorwa koba omunyangongo oranyare gakora egekozi gozika kora team eri yo ko implement gosiko bekemero beri yo gokonya igoro ye climate nyurune climate ya kigo change oso gonjo likwelire oso gonjo likwebinto abono ni gomura ibwenza anyarire kagochorwa eri kwena kebuna nkora haro muroberio yo bwechinze cha Africa eri gokonya okuligere ni nakirire anyarire go change gose climate gya change eri kobeka emiroberi yabe no gochorwa kwa urukenyata ni gogwachire kero ensi ya Kenya yarokane buna ni genda to kobeka emiroberi yabene eri korora ngakirire anyarire go change na kobeka emiroberio era anyare gotanga obobe boli bokoretwa ekerolire lya change gose climate ya change asenze ya Kenya amoneli Africa gose ense engima
ingoligereria egazeti ya Daily Nation page ya 14 nigo ababisa banyareko babagoserwa kubwatikana n'oburimo banyareko bakobaga oburimo ase enchera etabwenereti abo ase banyareko babako balina abantu gwese gotanyora amache nabo igo epara nabo igo estima mbali konyara ko bakonyora okogera engencho oburimo banyareko abo kobago nigo bonyarete ko babokoleta obotutukanu ase chinsemejo otaka kwemanya mange wetera engane yo nabokoligeria page 14 igawase gazeti ya Daily Nation baigwase page yo nige mulikerete obotenene gose University Academic Staff Union nigo yanyade ko bagiko genda mamincha ne University ya Moi ase ogotaka ko gose kobuta abakoli emirimo ase chinsemejo nigo batebire buna gotaka kobuta abakoli emirimo chiminye nigo ranya ko bagekoreta omochando manene asa abantu baranya ko bagotwara ebirengerero etalinga keliyo konyara ko bagokobutu emirimo nigo banyareta nigo baranya ko bakobwate lichiko libwenete linde kwene kibuna banyare ko bako babuta emirimo asinchira ebwenete oigo page ya 15 nigo yanyare ko bakegoteba amarago amaya nigarachi konyara ko bagakobekwa ase chinsemo chiricho bachenu kwene kibuna obokoleri bwemirimo ase chinsemo cyo banyare ko bagokora asinchira enonge oiga page yo nige mulikerete buna abarai nigo babwenete ko benda for mental check up kurengana nabo no muliki bigaziti ni gagata buna nigo botukibwaro kiribuna hona libereria sesari anyere ko aliko bwatanse nigo abarwanireri bali ebirundo abo ase omochando rachikone kigwa ase obongo babo hani bagatanga magega yekero banyere ko bagokora chikura nigo babwenerete koenda ase enyegitali nabo igokorerwa check up ainaro ali ase egazeti ya Daily Nation Kagaruturi gukora toenda sumutimo konde nigo ngukwera ukase beje 20 no yomo kaseti ya standard ya sitokuri murekera counties nigo bono murekera kaseti murekera na kibona basigari gorwa sensemeri ya Kisumu bacha kirikoligi ababegu banyara bakobuna enyomba y'umugabana bwe county ya Kisumu anyanginyongo kero murekera kaseti murekera abayibyabo nigo baiba nigo baswase umucyuyu na koiba endagera amone kianga korwase umugabana bwe county ya Kisumu anyanginyongo nigo bona abanyanyimbo bachakira obutukikwena kiona ngikirite obubibyo bwokorekana senseme yukorengana regional police commander Karanja Muiruri nigateruna nigo bakakerete buna eye nigo yarenge gasi yani obubibyo buri bwa inside shop konende nigo bachakiri obutukikwena kingikirite asenseme yugababya nigo bajite bakaibe ndagera nandu manju muri rumanya ndagera nigo eborete kababya nigo bajite bakaibe ndagera korwase enyomba y'umugabana bwe county ya Kisumu anyanginyongo betugosomera mugano yorene kyabayiba kariko ikambaka cyo chinyomba cyabagabana nabo gasomera CBG ye 20 neyemo biki gaseti ne murekerete igoro na kibono amateyemo korwase kenyoro ya Kitanyi ime ya Nan South gyanyadege komo cyabanyanyimbo maega ge komo cyabanyanyimbo buna nigo batarabwata abakagiru babere abo bakagere buna nigo mamukururete omwana bwe myaka 13 asensemi mwana munyaruka bwe myaka 13 korengana ne amatini yote abuna abanyanyimba abo nabo baroji suspect yejigo saba kagiro abo korende ikaboni ngambara erege tambukiro kendi yonse nigo bono baburiye basigari gosaba dende babanyanyimba kwena kibuna abantu abungu bwatubale babwaterane na nyumba 10 iri kwena kibuna kwikubara sekambere korengana nigo bosali obo banyareba kwenda kwena kiwa asensemi ya Nandi yunara sebeche 20 yamekere ngo ikase bije 20 nige murekerete na kibono chinsemo ngakyabara ibeso kiriko ligiye kero erinde anene kero murekerete goro ya tafeta gavana Karantun Samboja ekarabono anjiri guchikoligi ekero ekikolende niga bwate kemine gatindi ekero abwate abantu 10 osabara 10 no mo bari bakuri ekero ekyo gono murekerete na Samboja no nyonyara kagwanjeru ne koti guchikoligi goiruki osekori ekero ekyo asentundende ya kabere niga bwate gatire kenene kero raia abange besokiri kuri yekero ange komi nemo ebiche 20 ne murekerete igoro presidential debate na kendete kumurekerwa ase ense yeito ya Kenya yiyo gochokorekana ase ense yeito ya Kenya ekera barai bali bane bakagerana gochikore gokirana ase debate yiyo ende banyara bakwerera ngeki bachokorera abakenya ino arara ase bechi yiyo kunena mange arase ya standard yoni onda kweli bago endo nyore ko biao nje na guchuteri kurwase studio
Aina rotobate ase amagazeti yeri tukolia rakonete otraso asensemeri ya kabere ye studio Brighton ngoira nale na mangana amaya ensa AM. Yabu television ya Ndizi TV Vono na bukura yuboncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eliyo wikere abarigeri ya kuruchi county sana na ibire echuchi ya sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eliyo to wikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchi ya senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV obwansu bwomugusi Ndizi TV obwansu bwomugusi nigo bono ya nikirundekerene nego kurentera chibicha chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Ndizi TV kwa bere kubusaba na namatkonsi rumbe toko ekora unique yani enchiragete ya bene obwansu bonsi bugutuka maiga ya rumba na nageko gara na murenga rumba go ikabone koru in a unique way ego nga rumba outdoor tokora rumba isiko mwancho muri ribono ntobe togotar aseme bogani ao mibogani ao tobe toko kora chisho chito kuru aseme bogani onye kobwana mo bogani ogo na bogo kora ki na bokoli kagari simwese namba nerega wewe so akesimi obuki nayo obuki sokora cha somo bogani ogo tokore rumba live rumbenkongu rumbembo tobese go suka na mwentenda go tebi asatayora manye bintebi ya aguno to tokore jeba mojembi wayo aguno to kwanira over semi bwa sokoro aguno to koleta bateri ao kusechi band ao ekunga rumba out do hey Ndizi TV obwansu bwomugusi na kwarende SMS tu ya mangana mai hanene ya simambia boni huna nkwanya warde kurit kurigoro
ande chinga chine go kwari ni nyamanye na nali twa kwara ne tikurit kurigoro na ande chinse chiga chabona mambe nyerana nabagana kubate mangana ya sensemeri mutandao Ndizi TV asa Ndizi TV News asensemo ya YouTube bogana boto tweet at Ndizi TV News karanga kiani tukelende kireza kireda kwetera senamba era screen ya karanso ikerinde koredi bageli abenura nyara mangana maya asenjera yubukirano asemambi yaboniga unapotambire terane Brighton Makoli. Aborokiwa batatu kurwase skuru ya Kisii politika nigini gobaendete kukwanira igoro hari baendete gwetera anene kereke gambero kyanyarete geko banjira kwira na se skuru eyo ekero banyarete bakwegu kunganyiwa kurwase skuru ikorende nigo bamochiri oboteneri bwe skuru ya sebate biruna nigo badne turibaga kwira na ase skuru yumorike to Frida Kerubo niga watoro botura senjera eyo bogare. Aborokia batatu abo barikire gwetera ekiombe getenerete aborokia Teacher Service Commission abo bale Evans Morara, Charles Mugunde na Dr. Tom Kabage abo bale abakoli emirimo ba Kisii National Polytechnic mbirero bale ase okunganyiwa go chichiskuru chinya ase batebire bunali chikoli bwenerete tiribwatiri nabo igogotaka no akurwa omutenyo 10 omwakoli oeta igona etwe emirimo ne employer yeri chikoli ense Teacher Service Commission TSC nero yandigete nero nakorire emirimo nero ya promote kandeta Kisii National Polytechnic asenginje tokwegeria na baminto emirimo ya technical subjects para certificate sector nigo bachandegete lakini basinyire nganga ibago kwana go no nyambone mechando na beroro no misara yabo yana korigero kende nkeyo kyana koreka no igo amatesa aroro no gosoma kwa bana igo gosinyungana kya bana bagosoma ekere mechando yo kubasomia ari frustrated nigo boigo bate babuna okoererania ngokorekaneti gocha ase eskuru yenya elinde ko banjira gokora emirimo aroro bono nigo baimurunganiri ase barigete ekina nabo igo ogochika gokarwegwa koirana ase emirimo yabo kurende omutendeneri bwe skuru eyo David Mwangi akabali na libaga lyo gosoa ase skuru eyo nakorire myaka ebere yo kankare gositurirwa ne transfer etabuga ti promotion karabande bakobe promotion ngatigara agwo ngaire transfer ekororekananga ne punishment na record ekarona chiko kwana amana employer TVET tertiary education karona chiko kwana no PS ngamata everything konyara kogenda are na seito ikiara konya ni sikonde igoro ya afya health issues health conditions chia immediate family members na incha manyana njiko ngara onkolega asigara nanga nigo bono basabire oboteneneri bw'ekisemi ogosoa gati na koigwa ebirero byabo irinde ko ene kibeiranire emirimo yabo nabo igo kwenyorera omushara obo motokonye goikia mangana ya se public court order chigwerwe e council eliebunwe Kisii National Polytechnic Governing Council ebunwe echorienge ni bwati tirichiko e principle eliebe kwensemo libaga litangasu upya liebo principle to amerranie oyo orachorwe ko the best aeguri bageri totali go charinga yarwe lero kweigwere nge principle Kisii National Polytechnic techori ne lichiko lero kweigwere ne governing council ebu Kisii National Polytechnic teli ligo techori liboronge ne bwato muchanda abarayi baito mweso ananie mubwatie nganeye na intutonyore obone bwaito burito kwenda konyora korenga ne lichiko Frida Kerubo Ndizi TV abateneri babalimi bekawa guzi coffee farmers nigo bono babateneri ni county ya Kisii serikali county ya Kisii eriko ligie chiro yokoni kawe yuja sechinze chisko lituregoro na kwarani litoro kubwatia kurarorigereri ingo ezakda yobolemi imeye county ya Kisii nigendete gusiro mono aya nigagoja maega yomonjoryo yomokuru asenze yakorea goja se county ya Kisii nekera tego kinie birengo na kugura ekawa gojase ense ya Korea kwene kyaya no mawasiri bobolemi ase county ya Kisii Esmani Onsarigo twalenge Coffee Union no mogenio yomu oru South Korea ugocha kugure kaguyito direct kuruga ige Coffee Union kogenda konyoni Korea korosi bintu bya Korea emake emonto yo nabo bali tware korigia elinde bakonyo bulimi bwekagwa ase Gusii ekarago je kugure kaguyito bagambire ne union twategereire bune serikali tuigure buna batebaniri
igonkagerete gente kenene kabisa kiarore kanororo ngeringe kaguye tokurugusia kerego cha kuguru sirigo ligia lirabe nonye mara kabere yekibesa kirichi gwa kanumbono iga baokwana ekero baikirana asegekaro ekero banyorana n'abateneri ibe unioni yekawa ase county ya Kisii eyekiranwa n'abarai ao nigobono bateberuna bagojigwena kibune birengo byekawa ngo sirubire nako nigucha sense ya isiko ekarago cha kugure kaguyito bagambire ne union twategereire bune serikali tuigure buna batebaniri igonkagerete gente kenene kabisa kiarore kanororo ngeringe kaguyito kurugusia kerego cha kuguru sirigo ligia asense moyaye omonjeri uyo nigatogirie county ya Kisii anene meroberia nyarige kobeka erikwena kibune kawa yaye ngosirwa ere 기실에 왔는데요. 너무 커피에 관련된 열정과 시스템이나 아니면 이제 여러분들의 마음들이 너무 따뜻하고 너무 준비가 잘 돼 있는 것 같습니다. Here I am in Kisii, and I can feel your warm heart and the passion to the coffee, and I saw the well-managed and organized facility in Kisii. Omotenelio monene bwe unioni ya coffee ya se county ya Kisii nigonere atebiruna inere nchire ya mabani bagosirwa na kwena kibune kawa ngoni werego chichinse chesko. We want to say that we have discussed extensively the time you people were in the boardroom, and we have reached somewhere where in the near future we'll have to sell our coffee direct through can, as you have heard that South Korea is the fifth, it consumes, is the fifth largest consumer of coffee. And for that reason, it means our farmers are going to benefit greatly. Umuteneni nere obegetune serikali erikwena kibuna obonjereri bwekawa ngosirubore asenzeito ya Kenya nere nabwataya hagoteba. What Mr. Khan want to is to go and flip that market and make Kenyan coffee as a base coffee. Ngolipoteri egetaseni Ndizi TV kurwase county ya Kisii erederane Brighton Makoli. Egaro tugarita soboremi ni gobona abaremi bekemeriye ja kuri factory ya nyama chamo na itumbe banyoranete na ba director ukwana kibago sire kemeriye kyo no bonjuriri bekemeriye ja ase county ya Kisii. Muri gitu sara nyarangi odida na ikaneta senseme yino gotwara ne roboti irokubati. I think in a local memorandum you Echa ene kemeri kiagusi asabaremi abange bagetangane tibosio asengencho yoko bakonya kibogima. Ikirudi pande ya nyamache tumesema tulipata ngapi last year? Abaremi korwase chi factory cha itumbe na nyamache ime yabo basi mbaumerana n'abateneri be body echae asensemo ya nyamache tea factory ilioko kwanera amange igoro yobaremi bwechae. Sasa ni to make sure tufundisha hawa wengine, inaitwa teamwork. Kama kuna kitu ujui uliza manager, ndio ameandika sababu yako. Make sure equality echae igego cherenge. Nonya nabo abarimi abo gwetera omuteneri obo mbagania machivu igoro yoboteneri bwechae kurwasaba director abo nabo igoro yengana ye bonasi. Twatebe tukune tware kuri 22.8. Eine egendo gekwanire Kenya ngima baka ulimwengu bakeseta yabegetwe. Ida sida iko hapa sio management. Sita iko kwa hao viongozi wetu. Kimwenda ko keep record ya bakoli ya bantu bali bali garia yengezi buna kishya kyaja inmogaraki inmoko nigo chitundubali ase zone ngima yabo basi chikorete buya asobonia bwechae igekorenganirwa ne myaka ya magiga korengana na bateneneri be factory ya nyamache. Ngare tulipata 5,485,000. Compared to last year, we had 4,662,000. So there is an increment of Omoelioye nigabaremi baegwa ogosemeria igoro yoboyo obubwakinire ligori asabanekerigwa mbochego keigwa magega yomurai bwense omoske Uhuru Kenyatta weso yagati chingaki aumerana nabateneri be body korwagusi bakoragwa na ombasa omweno Kubaruka barai ekero mure tundubali mukuli monde bwe star korangiri gwacheka
igo mochorire muna moto chorete lakini ate branga inuna barai muna tora barai to State House on Saturday. I got to watch the State House. The president himself Saturday I did the Sabbath. I got to subsidy 3 billion. Ona ya beine go gocha it will be calculated. Tono le kachibe saire katoa baraki ko roguyo. Anya moko entoni koros goyo Kenya. Koros muro goyo. Sara Nyarangi Ontita, Ndizi TV. Aba Kenya ni gabagendete kuru ibirengera libyaho aho yabacholi bole mutwe anene hekera barai banyara bakobori kyombekirike bachori amuneji bebe IBC kwene kiteneni na koralina register kiujutume kekeruto gojuwa kachikura kere kyombekiriya singera wate abuna register yegerero was digital ne ujutumeka asa barai banyara bakobuna kire register chonzibere yekerero nili ngoro enyara kiutumeka muri kwito chospat amizi ni gatware ni robot rokubati kerasangete nabamenyi be county ya Kisii na kumanyi birengera lyo byabo. Ekero ense ya Kenya gendete ko bagikuyarigania ase obochori obonere bo mwakoyo abona maiso amange abakenya nigo aligeretie ekiombekelia gigochikotenena obochori obo imense ya Kenya IBC kwene Kenya lire ko bage ekokora obochori obo asenchira ya kene no bwasioku. As honor before 9th of June 2022, that's tomorrow. However, due to the implementation of these preliminary audit findings on the register, the Commission has decided to address the findings prior to certifying the register for publication on or before the 20th of June this year. Igo achire magega yomurwaniriye wikirogo ekenene gwetera ase obomo bwa Azimio wa Kenya Raila Odinga kugania kiombe kiobochori ne chimbebe IBC gutumia chinchira ibere chiobochori. Wamechagua polling stations kama 10,000 pale ambapo wataweza kuingiza hizo kura 200 ili ingie pale ndio wapate kura milioni 2 ya ili ya ziada ya uongo. Naelewa sawa? Hiyo ndio sababu bwana Chebukati anakataa atisitumwe ile manual register. Nonya nabo abamenye be county ya Kisii anene obukatikati bo muchobo songo nigo banyara koba abakureberengeri byabo kubwatekana nengane iyo. Ate right yo kwa ndengeka because we atene chito chigotumeka twalika niyo bachori obuiga nimepangile ose akorukuru magayo ndako nyara wadanga bitene ndugu ngakura njiko boro because nga digital amanye bikole byonse na into abakenya abaiga ntubwate right yo kwana maone ito unanchene nkone legende kyatikekepeku omkondo yomo yadi minutinga ebe konye dito yoka. Mambo ya kutumia biometric na register ni sawa. Ikiwa biometric itafail, pengine stima ipotee, hii register ambayo ni ya manual itatusaidia. Ndio uaminifu ionekane, sababu what is actually on the register ndio iko kwa biometric. Kwa hivyo hizo vitu ni binadamu, ni wale isipokuwa tumehamishwa. Ndako chiko prefer kureju kureju mnandoje amaoniane. Ocho kulipa totuare ya digital na manual. In case wajira sekete manual digital ya feri yatoka na manual na ingokore. Reporter ya kurua egetaseni gia Ndizi television kurwe county ya Kisii Elieteriane Josephat Amisi. Nama tukabero kaetire gesa alfred ndemo oyo lengo mokonyi ibwo oyo kuligero kyobo governor se county ya Kisii wetera se kiama gia Kenya National Congress kunganya gochiase gosikuchi kunganya na komosira simbarati nigobona abamenyi kurwa sensema ya marani ebunge tujaje banyare ba komochi ndemo na batabuna nigatigire mansoni oyonge getigoro asa korete bobe kolengana na baraboni baterune etirinjerengiya yo murai kunganya ekero bakurigichikura no murai yonde midwe mamanyi nigatware ni robot ya sinjera yobekirano. How come majority of shortlisted candidates for interviews come from one clan? Was there equity in regional and clan representation? That's a question IBC is supposed to answer. How comes, number two, how comes the percentage of non-locals interviewed is significantly higher than the last general elections in 2017, and yet elections are held in every ward and constituency in this country?
Tuli apply hii kazi ya IBC, so we are seeing the same people wale walikuwa 2017, they are the same people wako pale kwa IBC. So our cry is going to Mr. Chebukati directly head office Nairobi, so that he can confirm the names walikuwa last elections na this elections. Abasa kurwase bunge ya South Mugirango anenenze manyamarambe nigo bakora tukorobekano gutindi gojiasi chabizi je kyombe kebajora mune chimbebe IBC nseme yu kerba ko murungani buna enjira bali bachore tubago chukora obo choria senseme yu dibwa korekana de hasenjira yo boene no bwasi okubono nigo bawri kyombe kikebajora mune chimbebe IBC kwena kibuna bali bachore tu asenjira ere ndonge nande nigo bachore tu kura asiba kurwase enseme nigo bano babolirie omo orai osomo omo nyakiro bweke mbeke bajora munechi mbe IBC ofara Chebukati wasona nigati na kuganyana enganeyo. Abo nongo ikomweri obo mangana itama yabo na mambia kurinde nyono na gekura gachinze isano ibiri jambo asuru chukanya nyora mangana ywa mana mange na turasangiri kurudia kietego ikachinze jiunyora na bako na utubwate sense miri mitandao Ndizi TV News sense moya YouTube boy na bako to tweet @Ndizi TV News kerengali kyao ni gotukere ne tikirenza kireta ikagwethira sinamba erasis skinia igurabu Frida Kirbo nigandete kwerigani karobako jano musania se studio elinde toenda sense media Free Friday chingero jitu tumanyo munyangero gwelituko kotosuka na mange twa kwaregneli me ya Ndizi TV ne rubwan sumugusi Eliane Brighton Makoli.